Goeie. Fansels ha ik ek by de foarstelling Kneppelfreed west, hè. Bouke Oldenhof hat him makke 70 jier neidat de Ljouwerter plysje dwarse Friezen mei kneppels fan it Saailân joech. De foarstelling is kenmerkend foar de hjoeddeiske situaasje fan de Fryske taal. Einleas wurden, gjin belibbing. Wy fiere dy 70 jier omraak en dus hie ik my wol stilholden at Willem Verf net fan doel is om 30 brede maatskiplike diskusjes oer it Frysk te hâlden rûnom yn de provinsje. Dat moatte we Willem en ússels besparje. Ja, yn de tiid tochten we dat oer alles mei elkoar ouwehoeren wol wat opsmite soe, mar dat is net sa. Sterker, sjoch nei Rotterdam en oare plakken ferliden wike, praten is oer, it is inkeld skriuwe, kneppelje en sjitte. En at keamerleden it dan oer tribunalen ha, dan binne we wer werom yn 1933 yn Dútslân. Frysk. Gysbert Japicx dy begûn yn de santjinde iuw yn it Frysk te skriuwen. It Friese folk dat yn 1498 syn tradisjonele frijheid ferlern hie, lake dat eigenstandige echt wol oan. Se dienen mei. De berte fan it opskriuwen fan je eigen frije kommunikaasje. En dêrnjonken waard yn de stêden in soad breklik Frysk-Hollânsk praten en dat koenen de Hollanners dan ferstean en stedselite tsjin it plattelânsfolk dat ûntstie yn Fryslân. No, dat rint ferkeard at de elite de arrogânsje krijt it folk net te rekkenjen. No, dat wie de basis foar Kneppelfreed. Op in Fedde Schurerlêzing fan de Rie fan de Fryske Beweging sei skiedniskundige Bert Looper sneon dat dêrmei Fryslân syn eigen kulturele wrâld begûn. Moai. Inkel, dat wie it iennichste. Fierder wie Kneppelfreed it begjin fan it ein fan it Frysk. We ha yn 70 jier neat oars dien as soargje dat de oerheid goed opskreau dat wy der ek wienen. Ûnsin. Se wurkje der nammentlik net mei. Yn de tachtiger jierren fûn Fryslân it alderwichtichst dat je Grou sûnder W skriuwe koenen. 40 jier letter ha we it dêr noch oer. We ha ús belachlik makke. En yn deselde snoarje krigen we in orgasme, want it Frysk kaam op skoalle. Ja, Abe de Vries fertelde sneon de bewegingslju dat sok kloaterich gedoch in taal echt net helpt. Dat we kompleet Frysktalich ûnderwiis ha moatte. Dat is utopy. Krekt as Brok syn rop om better ûnderwiis, wylst we it yn hannen litte fan de steat. Sels ken we soks alhiel nammentlik net. It embryo fan Kneppelfreed is Fedde Dykstra, Friese tolk by justysje. Hy krige fan de beweging in fear yn 'e kont, mar Fedde is mear foar in bettere fergoeding as foar it Frysk. No ja, en as it om dy sinten giet, betelje dys man dan sels. Stel je ûnôfhinklik Frysk eigen fan de nasjonale oerheid op, seur net sa. En dat je as Fryske oerheid ferbiningen sykje mei oare lytse bûtenlânske folkjes is jild fergriemen. Elke situaasje is oeral oars. En it is sa simpel. Brûk gjin wurden. Brûk de taal. Ja, ik wit wol, it Friese folk krige sinten, hearde by de elite en ynienen praten heit en mem Hollânsk tsjin de bern. En as ik dan in gearkomste liede moast, dan wie der altyd wol ien dy't stean gong en sei, Ik kan u niet verstaan. En dan dienen je de hiele jûns wer yn it Hollânsk. Dat is no oars wurden. Hè, we binne selsbewuster. In pear jier lyn wie ik by in iisklup en der sieten trije froulju achteryn en as der iis wie, dan makken se sûkelademolke en koeken klear, weardefolle froulju. Doe't ik begong oer de frije Fryske reedriderstreken, fregen dy froulju oft it net yn it Nederlânsk koe. Ik sei neat, de seal sei nee. De froulju ha de hiele Friese jûn fleurich meibelibbe. Tsien jier lyn stapte ik in winkel yn Lemmer yn en ik waard sûnder kantroeren yn it Dútsk oansprutsen troch it winkelfamke. It sil wat mei myn opfang te krijen ha, mar ik bin de winkel wer útrûn. En freegje tenei altyd freonlik oeral oft ik ek Frysk prate kin. Mar Brok, je begjinne net eigenwiis altyd hoe dan ek yn it Frysk. Dat is ûnsin. Want twataligens hâldt yn dat je rekken mei elkoar hâlde. Of wolle we gjin twataligens mear? Want dat ha we yn 70 jier lyn wol berikt. In Fries eigen hoekje, dat moatte we hâlde. Wurden, Willem, helpe dêrta net. Inkel dat je taal brûke.